Maranata, Señor ta biniendo, kuater di april. E testimonio ta kuminsá na kas. Laga nos yu hòmbernan den nan hubentut ta manera mata ku a krese bira grandi, i nos yu muhénan manera pilarnan di skina, trahá manera pa un palasio. Salmo 144, versíkulo 12. Nos trabou pa Kristu mester kuminsá ku e famia den e kas. No tin ningun vèlt mishonero ku ta mas importante ku esaki. Felis ta e mayornan kende nan bidanan ta un berdadero reflekshon di e divino, pa asina e promesanan i mandamentunan di Dios por lanta gradisimentu i reverensia den e yu. Felis ta e mayornan kende nan su ternura i hustisia i pasenshi ta interpretá na e mucha e amor, e hustisia i e pasenshi di Dios. I ku dor di siña e mucha pa stima, konfia i obedesé nan, nan ta siñando e yu pa stima, konfia i obedesé su Tata ku ta den shelu. E mayornan ku ta duna nan yu un regalo asina ei, ta dota e yu ku un tesoro mas presioso ku tur e rikesanan di tur e siglonan, un tesoro ku ta dura mesun largu ku eternidat. Dios ke pa tur yu for di edat tierno wòrdu adoptá den su famia. Ounke kon yòn ku nan por ta, e hóbennan por ta miembronan di e famia di fe i haña un eksperensia di mas presioso. Nan por tin kurasonnan ku ta tierno i kla pa risibí impreshonnan ku lo dura pa semper. Nan por sinti nan kurasonnan anhelá den konfiansa i amor pa Hesus i biba pa e Salbador. Kristu lo hasi nan mishoneronan chikitu. Henter e koriente di nan pensamentu por wòrdu kambiá, pa asina piká no wòrdu mirá komo algu pa disfrutá di dje, pero komo algu di odia i di hui for di dje. Dor di presepto i ehèmpel, mayornan mester siña nan muchanan pa traha pa esnan ku no ta kombertí. Nan yunan mester wòrdu siñá di tal manera ku nan lo simpatisá ku esnan di edat i esnan afligí, i trata di aliviá e sufrimentunan di e pobernan i esnan afligí. For di den nan promé añanan di edat, apnegashon i sakrifisio pa e bienestar di otronan i e progreso di Kristu su kousa mester wòrdu inkulká pa nan por ta trahadónan huntu ku Dios. Dios ke pa e famianan di tera por ta un símbolo di e famia selestial. Kasnan kristian establesé i dirigí den akuerdo i segun Dios su plan ta wòrdu kontá huntu ku e agensianan di mas efektivo pa e formashon di karakter kristian i pa e progreso di su trabou.